Gobekirwe iguru y'imyaka 13 na igo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Bible. Mano mancho muligere rwegeta seni Ndizi TV na go gwansu musi yakara ngandite ko yatemero bere yonsi yegeta seni keiga ende ne bituri yakara ngo kwari kani asomuro bere bwo kumenya okuya ero no numuro bere ko gotira kira ritori ya Jumatano go chakense ya mone nusugo ikachinsa ibere cyamagoroba yakara bono to kwa ndegero ya maroire aho nabo igeme chando egere ase emibere ya manyabantu nariko ya rero nimbwa ko mugeni gaiga oyo tarachi gutumanyia mange igoro yo buroire bwa Goitre obono buroire bwo kubimba ko emyoyo ikarara cyo tumanyia mangi ninkiye koreto buroiro bwiga ebyorokerera imbiri byebiga nakibara buba koringoria na inde oburoiro bwiga ke nkunda bere nabaro bwasebe kago seme chando kieri bwo cyugareta asumubere omwanya bantu oni mancho murigere ringo kwaganya be kugusangana into ikomeyo ekero ngo kwinyori bana nabo kugenda batanyara sensemere ya Facebook ekera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube ni bora tunaro ekera Ndizi TV News nabo gutwitwe ekera @Ndizi TV News bayigo website ito Igora tunarwetera www.ndizitv.or.ke sangana into ikomera eretariane Evelyn Osero. Karibu sana daktari. Nabo kumanya umwancho umurigere ya ninyo nasogo kore mirimo. Jengero kwa Marieta yana Joshua Mukaya kunga. Umurwari asenya gitari ekorokuga ke ereimaso mu cyubirongo. Nao asibono yatobokorera. Karibu sana asumurubire bwo kumenya okuya. Asante. Ori tugale ndende tukwanire igoro yo buroire bwa Goitre. Kanto marisiko bako Goitre korindo ndama Goitre buroire cyubiga. Mutote totwerera asoboye Goitre buroire ki. Ase ubwenye uburoire bwa Goitre bwatenjera bukora bwarange. Utatiga enjerandanye beko ere nyenye na inde yo abantu turanyara ko yobwata buronge. Asichinga cheito niga ko ba ukubimba kuko bocha ase emyoyo itoga kubwate bimanyereri aho lakini ukubimba kora kuna bobo kororekana igatiga igayemyoyo na bochaga igasege kuba uko kokoretwa next sababu aho tochimanya gochibosio bakato taramanya sababu ikibono ndento manya Goitre obuigambo oburiro obumuntu kiboko nyora boko lingo libora abana banta bari ngusimbu bwate ekegorigete igakeri okonyora boko bwata manya Goitre nabo bobokera onde bwensi abe umusacha gose umukungu gose umusaye umuiseke gose umumura utatiga mono igo bukwamba korekana ase bibori bya gati y'emyaka 30 gochiboro gochimyaka goika 5 gose 60 50 no na mono nigo bukunyara ko bu affect wosobo gochera ensemo ya abasubati kisababu nchiro toracha korora mora lakini nabo kunyara ko babo bochera muntu onde bwensi ndobwate aina cyo buriro boiga gose bure Goitre bure class yakemwe ya china nchirororo chinene nigo kirabe kire anyo aragatatu ntubwate Goitre eyekoroku iodine dependence or deficiency eyune ewo chakubwate kanana umuntu akanyora karengo kerense kya madini atokoroka iodine moiko rumonyo no tokonyora urikire iodized salt manyanyi myaka ya mayira monyo urya igemi yagati yenge chogi bono iodine igeze tokobekwaroro irinde tokonyo gupunguza umuchandoyo tumaye guchanto bwate Goitre eyekorokwa nodule Goitre gocha ekwende thyroid gland
Ekirande ye thyroid ni gere ga semioyo ya itoga ebebeka ina mone ralnix na re ko garango so kibono rio bigose kwa no gosoke bono igere busyo ralnix bono uguita kwanyoranga iba yachaka gutwara ibintu buna kintu batobe gose inobo bunda gusigo kwamba ko kwebonga korengi abantu baito barore chinka abantu babwate goite eleta bauti nkoro chinyama chibimbete tu inyama ebimbete uniform ne yenda okoranga nubu ubu tunogete bubimbete kurume nakito okoroka bono no dio na inde ntobwate eyende yitokorokanga benign gose na bera be benign gose malignant bono eyo chionsi gato chi classified ase kerenge kamo ekitokorokanga hyperthyroidism na asande none kero montago present negente ekitokorokanga hypothyroidism nehana bego present semo lakini kero gochiga kore bipimo goeta na rio gocha komanyanga eyengoita ere related na hyperthyroidism gose hypothyroidism bono daktari na bere ngoigwa abantu bagoteba na kero kuri chumbi nyinge nere koreta goita ande bagoteba ose nyingi na koreta goita turinde bono ntutaite bunayo ngumanyirwa mangana yega otumanye bintu biri bikwirira umuntu kanyoro burwairo nabo kuri chumbi lakini utware goita na ende naboko baturiye chumbi lakini utware goita buna nakwa nese bintu binara abagaiya ntwanyora iodine deficiency nere related na karengo gense ya echumbi iyo umuntu okonyoranga madini ya iodine yayonetense umaye goja bune tokorokanga nodule kwa kusema ukweli iyo so kwane kene na bo kwanjira nanga no tumeke chumbiere boronge gose nyingi gose nke bado ino akarete nabego ko nero tabwa tuwa mapena ichu lakini rende echumbiere umuntu tanya sana baburu senga irinde tanyora goita gose te ina karenge gakenga tanyora goita kariye chumbia karanga kwa ne chumbi na ri nyinge ne bwata mangana yanda mai gose chumbia nkabo igo ne bwata mangana yanda mai ya nurusi goi goita bona kero kende kero gwakwa ni re types echiga cia goita watere na ki umuntu na wakumimba chinyama gusore kana mibitono kero kende nabo o antebi ari stages ziricho umuntu ose bero kero libiri anene bikorora umuntu akurigere akumanya buna usago kagira nabwate burero buiga eryo atari basinya gitari mapema nyorobo ko ndiri biyebiga aso wenye ekero mo chando yo goito go chaka kayera simanye ikere esa kubimba chinyama chirorekane mu bimbire nabo monta kuigwa asemio ya yega ni gambite ko babuno yo kwamba ko ngento none kara kumire gento nabara abeta ibunga na mira burunge usichinsa chindi ko umuntu kolamikanga usine karonda ire usine karon karanse tenya gigete iganti mugiti gon kwamba ko ngegento nkerega gayo kuri gigokoraki ko ngenda amana nkorra modo nane kara abasubati bebwatera ntuba kwenda kinya gitari clinic kwanyora umunya gitari ko materi mupya ebigoti bya ugo chiboro omunya kurwa mutaitema ko babunu yo komerama amata igento nkirororo umunya gitari wa ses kero kenda abande baito bari batamaiti mwachaka batoretera amaswari ngata kumburia amaswari kuna yaki ya clinic taye munya gitari ya kuboria amaswari ayo twachagire ko tebunga amaswari ya clinic nyana senyo nchabwata amaswari ya clinic egento nkero korengane kisenyira taeteko wases ekirenga cy'umunya gitari muno noko gokonya in area times chinga kichya mapema irinde
ibo kongo tonye bokorekana mapema mbochi kogendera kwamenya konyara kara kende omonto okobea igo ekemo nkeri omonto akoigunga egento nkireke begete semio yaye pressure abande mbarororo okonyora aguchaka gotebanga nabondo chenkoragera buya lakini umubiri wanda tabakoraki kokea igo nabo omonto aguchaka ko reduce weight kwanyora omonto okorigamura none engaki ense ekendete lakini egento kere kyogokumi nkeri okonyora ng'a nonye omonto oyo kendete ko west omubiri ogokea okoererwa nini na nini ebi byonsi ipi eyamu yendagera iyere padwara igoro na indara ite endagera enyinge bona abandi bacha goteba bwerire chindwari nche bare gototebi nga twerire muchima ete kwanyora abandi bagoteba nga oyo enchira akori endagera enyinge na inda okora yama umubiri ogokea kero kende n'oburere bw'esukari akoreteki abwate lakini butari burabu nagenda apime na bakanyora esukari yaye ndiye kwamenya kuri okwanyora abande bakayaikere ase amaiso aito chindorero chikwamba ko bune chikosoka echisiko ikibono otogochiroka grave syndrome ase umuntu gwekwerende gwoborwaria na ekinde nchiroro chigoche chia present chigo chikoro kwe ekinde gochi Hashimoto's syndrome lakini byonsi ebyo nkonyara ko babire bikomanekeka kero kendera nyoro omonto obwate oburwaire bwa tonsils nchirere omonto atware gaita yeah of course goita nere erabe due to ineffective cause na beko be fungal cause ebe viral cause ebe bacterial cause lakini ebyo nigo bikoba manageable keborwaria of course inata itakwenda saa yo ekogera goite youth is very rare mono burwere bogocha semioyo nigo konyora nga umubiri ochire bosiki medical intervention bwango mono lakini in case bwa developed bwa chire chronic na be infection yo kwenda to the thyroid glands which kore tomo chando moke lakini ekyo nabaga ko bamanage medically na mario na kere ndiye mwana daktari nancho murire mwagendera ko ibuni batagendera ko kwanire burere bwago ita daktari obera gutumanya nkiye korete burere bwiga na obera gutumanya byorokera limbiri byiga kire muntu akorera abantu gutarira asenya gitari yana twa turagenda sumutumo kumukaiwe kare toirane ndechikoiwa mange makibakora ingoya nabayiwe chinchera cyo wetanga kurwase oburere bwiga to basa guskare Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakonikirondekerene nagokorentera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonkor bwogusi neji kaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoyenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekyo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi maya kichibesa nguru kuchira marieta mange sana ekeboko orwenyi amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use obuyo mutakeire skuru chego abana matakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga ikomi kera rituko muntu ngwe bware 10,000 na
mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao yako genda say baby business number 888090 igoriyoka wako ndabagadaye okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyenge chance yao yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use egosorieye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosorieye ni yabantu bari myaka 13 guchia igoro. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Mwana na ndo mwancho mwigere bibona ekaragandireta kubwatyo murobero bwo Okomenya Okuya tugendereta gukwanira igoro y'uburoiro bwa Goitre ekaramente ndete kumwari ani munyagitari iyo atiko tumanyia nange ekara umuntu anyorere byerekere biga ase umuburoyo na gutarira inyagitari buna baragwa bamanye na inda y'abanyagitari na kiba koringoria nchira kikiri bagutumeka koringoria uburoiro bwa kwari na daktari. Wana tumanyi umuna akiri nyagitari nditandukire kipimo ko bwati korinko yaire kumanya gusobone bone nane n'uburoiro bwambwate rero ebintu bibi gutumeka asoboringori nabonda ambe bateba nkabira kinyagitari cyito kinyinge kare nabo yanko nyareka no tumwenya gitari yaratambe kunabono iga totebe Kisii and Nyamira Counties kibwate kinyagitari kinyinge kiraba site ya 10 kiratokonya ase uburingori oku na inde umuroire taikogendare asokurigia uburingori nawo bakonye obu anene ekero umuroire ikire nyagitari ebipimo mbiroro togupima gwetera ase ugupima amanyinga ebipimo binde mbiroro ebitorakore gwetera so gutumeka kimashini kiri cyo kurigerera imeye kinyama cyito nemebere yito ngangi kerororo ekinde nchiro obuna ultrasound ime kinye kikya x-ray byose naho bigo nyara kwa bigo tokona na ekero pia toro kiriebi na inde yabeire recommended na radiologists bose bari bakubugura ikibice kinganere buya umuruiro oyo muri usie akanyama korwase ekime kigiye thyroid gland erinde tochikorigereri mononga kero kendo mochando nambire korekana buna keri nato ari kanga ni kere malignancy igo namineti cancer kero kende erambe gusiadekana gutyase chinsemo chinde cyomobe erinde yanyarekana ekina kera kikiarusiwa
naende twatoma bachi gukora egente kitokoroka histology bana tumanya manki goriye wenya kero yanyarika ndumanyoro muntu yena maine nabwatu buroiro buiga bwa Goitre na kindu wenya bwanchira kimukorwa esababu yamenyekanye bitangani ngaki Goitre yachete korengana history eyo tokorusya somorweire korengana uchumbe yo agotwa twebugwiri ebipime bye birengo pia toro kiri eyengoita na indere ya kerengo ki na indere ya nsemoki bono chinchira nchirororo au chukurwali asenare okoegwa amariogo gete achikonyara koba ka kini wesego pungusa ubobe obubwarorekana obwatekana na oburero obwa Goitre amariogo narororo oraegwe achikobwenya in case yenge infection na amariogo narororo agochigoita cells chimbe kero kende kero chianyorekanete Goitre isiarekanete nchira kiyeganete ko infect gosogosoana na ebimo binde byomubere nabo igo Goitre nere goika yagetereri nga goika enyare koba rectified gose corrected surgically igo noye nengwetero kubara nabo obokonyi bogotoka igo chinchira ananna chiechi chinyinge chikonyara koba chigotumika sobokonya daktari na iranyarikana umuntu abantu bande gusa umuntu oberere n'uburero bwiga asegeka yikirira na bwachire yase atambe na kima kumichambe kiri gukiya yaretwa no ekero umuntu abere naboro bwasegeka gitambe atamanyiti gusa taranyoro bokonyi wa mapema litangani aiga senyo yaito ebimo biro birebyo ebioro gusa ebioro mbiri bimo biranyare cholecyst ukomigumono litangani umuriro na bago chandeka goeterase okoyungagasire naso komigukori mono none ukori endagera nabera amabere na indegas nonye amwere igoro bado ukori endagera agagasire buno yongentire igona ba amenyeta amateso none chimiore chitu buno ko ngusembe noye gweta imyo yenda sama ige inchereye yokoyana noyemo yabe yemigire ibubwete nabo yokera go suffocate gose ekure ukonyara konyora ndo burunge ono kurugawo nabeme chande gocha era ikere none umuntu asiri nonye n'ubugima bwawe igo uburwaire obundi bwensi obugocha sobe umubiri oito totabwatende timapema ekirenga kiaye kenene nogokeyo obugima bwaito gusiko busiri igo nabe kunyarika no muntu asiri nonya n'obugima bwawe akini burero bwekara bakonyire mapema ngo bya naburi pikora so buro bumuntu nkarura muri abantu abange surgery okoro ku smart surgery nkorura umuntu nona karaini gategeta emyoyo gweta lakini tabegeti ringi chimyo mushobati bitate emyoyo gusumo sacho imyoyo yani bwata karaini gete karesima smart uno muntu developed umuchando uyu ugatendi ukarusi wowe terenchera ya operation akabwena nabande mbaro bakoegwa mariogo tu ubwena na inde omenye ubugima bwaye emyaka eri nyasata etamenya igo nkerige ntokere nga kigo ichani okonene nga yatinkorana nyagitari mono abantu baitonko abare chinka ngai gose ngakiyinteke gose nto malna nyalebe na konere twe ono giachire iga bono nyalebe nkumitari ya no mochando omanyekanete oro na indo kubweneka akero kandangurire ndire montanya ora marira ndo na throat cancer iga kunyarikanere nakiye kunyarikana like now yanyarikanira umuntu gatwara a malignant Goitre gose none penine Goitre iri natureteri itangani penine disease eise gotugwa chinga kichintambe na begwa advanced malignancy
malignancy yakani yabeire cancer cancer erige ko infect bono gosego swana na ebimo binde ibibebe kaine gabu spread gochinotanyo kwana ngenio na bego tirimbo kabaka no enenda inse no mpaka na neme kone yeito cancer na bego spread all over daktari bana kwa bere gutumanye bintu biria bikoretu muntu gusbikorere montanyo ore burore bwa Goitre wani bintu mbira birio muntu abente kumanya wetanga kurwa soko kora gusase bia bantu wetanga kurwa erio mbimo irere anyore ubururu bwa Goitre bintu kibyora menya obugimo buyabore health na inde onyare koba gukuria endagerengia endagere yatayukuria endagere nyingi ntumanyete chindagera chibwata na madini amarunge au onyenka carbohydrate kadia kerengo kiao umaewo cha vitamins kadia kerengo kiao umaewo cha proteins kadia kerengo kiao ekia by the way una carbohydrate engumi yawe onyeringeiga nyenubu kimana obuwenete werengane kerengi ndiao at times onye boigo kimbwato mubiro monne nabo kuntaito produce nabo create report again kumi yawe of course yenga kiona bore iunga kwa reduce yake yani nchare yago chirake lakini buya dicha sina yuma itekerenga kiao umaiwo chonyore ebintu buna echumviye turiye kerengo kwamburi swali kuri tangani na ndena arira niri igoro yechumvi umaiwo cha na madini ande inyora thyroid gland nigere ego produce hormones get echiyo konye mebere yeito kogendera na inde control center igere ase maiga yobongo imas tokoro ke pituitary gland so naboigo na avoid at the time sie bintu binde ebibire traumatic yasobo mabwa because buno we strain gosekero kende turuane naye ngwate gosene chumo motu what if ninyare go affect more sensitive part of your head like the control center what will happen na be kunyare kana disjunction ever as a communication process na inde bono a communication ni gati echi center echions ere tomo chando na indo nyara ko bagukonyara gwasiriri enchera yogo control yo mono process ya somo biro andi mo daktari asobo senyo bwo kutegura bintu biria umuntu abonto gwetanga korwa ero tachi konyoru buro bwiga woni yaikeire umurwe uwoso umuntu ikire kobonyora yaikire none okorero none surgery ebintu mbiro biria byonte gukora kwese management tokuruka so muri yesongo management eri mukabanta kwe manage karara senga after nyore nabatu buro bwiga mono nyegitari ntubwate mbwe mengiya nonye kero kenda abantu baito bakwira nga nigo tukubachanda booking inchiro baokoro after given period na indo choiche abantu baita abango konyora bagwika batigeranjera aso wanja kwabo onyendirie konyarekana banyara gutaranya gitari korenga na booking banya ko ba assessed bakenga kibagocha gotedunga bono iga tori asemo chandonde anymore iki inkenyare ko bageko bakonya sanene nabo igo rero neba gokona nyagitari ndocherero burwari buranga kerase nabo kunyara ko bawote bino na munyagitari tosoka baki daktari efe akero kene nankongere no nyare ko ntuma go chinyagitari endera anga nanka asenda endorekane nabo go tumu chinyagitari eranga nanka na inda mawasiriano rera chinyagitari cheito nabo neba no gaketo wasasyo muroire na ndo totome richibu na bango chilevo 6 yaitonga ya yo muroiro ri iwa buna enderete
Yega. Ndiyo mwana daktari. Nsabiri ngachire tukorere gaiga. Mwanche murigere ribana na kwa bere gokoiwa. Abara tonyora sensemere ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital, asensemo ya YouTube tonyora wetera Ndizi TV News, na bogo twitwetera @Ndizi TV News, by go as website ito tonyora wetera www.ndizitv.or.ke. Onumuro biro koretwa sore na nche Evalino Sero twarubirigere riborobia.